Thok thik haini hang tini phai sogwi philangkha, hwnkhe nini bagwi tini video toima philangkha. Hwnkhe logorok bahai tongbai nirok kaham tongna hinwi kha khaio, ang bo kaham no. Hwnkhe tini hwnkhe no mwkhang kwlwi rwmani din sogwi philangkha. Hwnkhe video damaliya dwk tong hwnble, ang video damaliya dwk tong ha. 2 din kai tong ha, sabrung, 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 sabrung dai tongmani 2 din gap wng pailha. Hwnkhe tini bai khe 3 din se kai painani charwng tong hwnkhe ba ang jekhe bo khai malha, tabuk ang Agartala o sok paijak se hwnkhe ba. Hwnkhe ang o court rogo bo lai soi ma tongo, haini bagwi ang busy wng tong hwnkhe court rogo ni ma uansuknai, court rogo bo tongmani ma lai so ang jora paiwi paiwi kagoj phunuk phainai ta. Hwnkhe paigra swtwng aphuru ni ono sai khna rw pisnai ta. Hwnkhe tabuk borokno rules khailai phini niyok tai thamwi nugwi niyok sipe khna se bano se kap khainai mwkhang. Hwnkhe tini belai belai khe nangmani bwngnai tei rules bo khaijaknai. Hwnkhe tini hwnkhe no nangmani bangkuknai hai se. Hwnkhe aswkno video no skip khaiya khwnalai di. Hwnkhe kwtal phai tongkha doro doro subscribe khaina di. Hwnkhe naithokjak tongkha video no like khai di tei comment khai di. Share khaimani ta polai di, omo video belai share ma khailai jar si do. Aswkno dera ko video o thanglai ma chasnai haino ble. Hwnkhe swkang boni twma hi kok sa bono nailaigra do dera ko. Thok thik. Musuk bwchwlwi, Pradyot Kishore mungsa lwi khaimanai jar wngliya, bujila hande interlocutor bo kwrwi kha, mungsa kwrwi kha, greater bo kwrwi kha. Tak bo khars thangnai. Nini jan bwswk khatra wng tong di sama. Manjagra di. Ma haliya khe nirok bo khwnai pai khna, nirok bo thang khnaui bwsak, bwsak rok kwlwi pai bai khna, bujila ha, bwsa rok kwlwi pai bai khna. Hwnkhe bo biyani kini bo, bo swba bo, bono thung salaini ta, boni sai swkang yang khwnalaigra di. Okhli phuru community post o masa borok dajak tongo, ba masa YouTuber dajak tongo, bo roasting khaio ta. Boni 1000 plus subscriber tongo boni. Bujila ha, hwnkhe bo oroni o community post o dawo, baksa buksu ba, ani sumo. Baksa buksu ba category entertainment rogwi oroni o political ba thwng tongphai ba rajniti thwng tongphai ba hai hinwi swngo ta. Tei botrok belai chaya wngna. Are rajniti thwngmani ya ble omo ba ani kheno Rudy Mix Entertainment haiya de, hwnkhe Rudy Mix Entertainment hwnkhe ba Rudy Mix Entertainment ba bo mix wngnai hai se. Hwnkhe rules bo khaijaknai tei nangmani bo sajaknai, dophani bagwi nangmani bo sajaknai. Omo kuno rajniti thwngmani ya haiya de. Kuno rajniti thwngmani ya bai, omo kuno rajniti thwngmani ya, nwng bo busi di hai se. Hwnkhe tini hwnkhe no nwng si khwnai pai hwnble, hwnkhe tabuk hai khwna rok phunai twma, hwnkhe tabuk khwnalai phisnai, tabuk rules di thanglai phisnai ta, hwnkhe omo twma hwngo omo twrwno bubagra no haya hwngnai rokno ba hwnya hwnkhe ba tei swbano hwnsinai bo. Hai de bo twrwno rwngma nwng bo khaijak se, buchila ha, nwng bo belai kwbangma khaijak se. Ang bo nini video no nai tongo, nini video, nini subscriber mang bo apha nukjak ta. Hwnkhe aswkno waisa video di thanglaima chasnai haino bwla, hwnkhe video di thanglaigra sinai. Hwnkhe video wngya kho swkang, boni hai ta kaisa omo audio khwnai nai phikha ta, dada. Musuk bwchwlwi, Pradyot Kishore mungsa lwi khaimanai jar wngliya, bujila hande interlocutor bo kwrwi kha, mungsa kwrwi kha, greater bo kwrwi kha. Ni audio khwnai pail ha, bo madar pha hwnjago, hwnkhe makhumai bura pha hwnjago ta, makhumai, makhumai, o bua hakhe iskri boni bua oro ni kolsa kwrwi khe, bahai khe kolsa kwrwi khe boni bua, boni bua hwnkhe no je o omo tatal kanya ba mwkhang bomruti bo khwpwi phoro si bala ha, hwnkhe boni jora sa si bador ma se thwi songo se bao hwnkhe ba o khwpwi, khwpwi bai baksa si bosa se kophloi paila ha. Buchila ha, khwpwi bai baksa se kophloi paila hwnkhe bua waisa trat oro photo nai nai di. Khwpwi bai baksa se kophloi paila hwnkhe bua se ha o chwra sai hai bua oroni kolsa kwrwi kha, sakani khe bua ha wng paila hwnle. Buchila ha, boni bumung kheno, bo hwnkhe no, boni para hwnkhe no dulukma hwnjago. Omo bubagra no lathi rwjak se, oro photo tongwi tongo, bubagra no lathi rwjak. Omo no hakhe ta bubagra no haya hwn tong philang kha, buchila ha, bubagra no haya hwn tong philang kha. Bini rok audio khwnai paila hwnle, hwnkhe bubagra no haya hwn tong bo. Buchila hwnda, kaham khe khna di, kaham khe khna di, skip khaiya khna di. Bubagra no si bo lathi, tabo lathi rwbai paimale tabo hai hwn tong philang kha, tabo kaija sai tong philang kha. Are nwng twmani kaija ma samba, nini nwng tong di ko. Nini nwng tong di, omo ta rwkhe haya hwnma nang ya. Buchila ha, ta patal kanya no teisa mwkhang kwlwi rwnai, mwkhang bomruti. Boni babani bumung khe no Rangpodo, bo hwnkhe no tatal kanya ba mwkhang bomruti. Hwnkhe Rangpodo hwnkhe no, bo hwnkhe no ADC o Kapoor hinwi se. Anil Kapoor wng phaimaya nwng ADC o, buchila ha, Rangpodo. Nwng ADC o omo wng phaimaya, ADC o nwng mungsa se khai phaimaya. Nono Omospuri khe se bana rw hwnwi, buchila ha, Omospuri aphuru bahai kokjak gule. Boni sak sak ma thwi, buchila ha, boni sak sak ma thwinai. Buchila ha bwle oro ADC o phaiwi Anil Kapoor hin gosi maya. Omo hwnkhe no ta bubagra no lathi rwnai khe no Tatal Kanya bai omo ba Rangpodo, Rangpodo borokni boni bwsala hwnkhe ba gyan kwrwi khe ba achaile hano bwle, boni para hwnkhe no Dulukma do, Dulukma hwnkhe nickname hwnkhe no boni Chimlang hwnjago, nickname rok khe Chimlang hwnjago, bumung register o kamani khe no Chandra, Chandra Jamatia hwnjago ta. Bo jaga kok sai tong, thapra roi hai jaga brup brup khe kwlai rwjana. Oro bahai mangatar hai khe bahai kok sai tong phai tela. Chala hai yang ma hinai le. Borok no oro chosma thujak rwgwi de hai. Mwkhara wng kha ko hai khe ba. Nwng tiro je swk chosma pha thui tong di tei chala hamya. Bua kwkak le kwkak tongnai nini. Bua kwkak khe bua baijak, bua kwrwi kha, bua chokhraijak. Hai paileng mande. Botrok no rules khaiya hwnkhe, botrok no rules khaiya hwnkhe no nangmani bo sajak tongo. Botrok no hwnliya hwnkhe tei twmani ba buma bupha si, buma bupha si Rangpodo bai, Rangpodo bai tei Tatal Kanya hwnkhe ba bwsala hwnkhe ba twma sini bo mandar hwno bwle, Tatal Kanya bai Rangpodo waisa achaina hwnkhe ba twma wng phaikha. Makhumai, makhumai bua hai khe waisa bai makhumai bua, hwnkhe tei oroni bua hwnkhe ni kolsa kwrwi, baisa kwrwi bwle, nwng le khwpwi phuru rogo se achai hwnkhe khwpwi o Tatal Kanya khwpwi le ha aphuru se koplai phai, hwnkhe bo waisa chwra sai Dulukma thang pailai ta. Dulukma digi, oro Dulukma digi rogo borok kahai kahama kahama se tongo, nwng tiro oro nugo achai yago, nwng tiro oro tongwi yago, nwng tiro Bangladesh o sok khe sing kha nwng, chala hai ma kha thapra thok thok rwjaknai nwng, buchila ha bo se hai dab rok tei hai, nwng tiro no bahai khwktwi musui jaga brupsa kwlai rwma bwle, chala hai ma khe oro chosma thujak rok khe hai. Nwng je khe ba thu di, apha nini le buwa le kwbai le kwbai si, chala hai ma khe. Tatal Kanya tiro bo hakhe se phwrwng tongo. Buma bupha si hakhe phwrwng hwnkhe ba bwsala bo tei bahai khe rwng sinai bo, ha? Nwng bubagra no hai khe hwnmani lachiya de. Gyan kwrwi nwng tiro no case rwna nangya. Nwng tiro no hai khwktwi musuma bai jaga bru bru khe kwlai rwi tongo. Buchila ha, ha? Nono naima bai hai gondogol khai rwma. Buchila ha. Or chala haya ma khe hai WhatsApp group o phalai tei langkha, salai tei langkha, haya salai tei langkha. Wngta khe twmang ba bo wngta khe hwnmani o rega rok, rega rok ma khaya wngphuru khe rega rok phai phuru khe no bo tai khe hwnkhe rega rok ma phu. Buchi ha, yani ki. Dulukma o aphano bo Dulukma o buini nok rogo se thang raya. Tamani thang raya wngba phai di hin hwnjak phano thang raya. Boni khiko khi gwnang ni bagwi thang raya. Buino hwnma ha sokla ha hwnkhe ba kirijakmani bagwi bwkha bo haya bwle tei Tatal Kanya ni bwsala bo tei bahai khe bwkha ha sini bo chala haya ma khe hai mwkhra bura bo se hai dab rok tei hai makhumai bura khe hai paileng mande. Makhumai bua hai se boni bua sa se mandar hai khe. Boni bua mandar hai se do, mandar hai se hai paileng ha chala haya wngma bo chala haya. Hingke ang sat saka o se ma paileng ha, tamani hwnle nok tola o nok tang tongo haini bagwi sat saka o se ma paileng ha. Hingke tini dalai rwlai ta sat dalai, sat dalai rwlai tongo nok tei bai sa dige. Kebo kese kese nirok awas khwnai tongna hingke no video no low rwya khe nirok share khailai di, aswk share khailai di, video no low rwlaiya khe tini aswk khatam khaisinai. Tei ni video o malai lai phisinai. Hingke ang tei kaisa takhuk no bo YouTuber takhuk no bo sao, nwng bo hai rok khe community post rogo dawani ta khaijak di. Nwng bo omono rules khai di hai se, omo no rules khai liya hingke tei se bono rules khai ni ba. Ha? Omo ta no rules khaiba nang. Bubagra no se hwn haya hwn tano bo rules khai liya hingke tei tamo khai ni ba omo rajniti bi wngya, mwsa bo wngya. Buchila ha, rajniti bo wngya, mwsa bo wngya. Bo se rajniti phu, hai phu, hai phu hinwi sai tongo. Ang jolai samani ya takhuk. Hai se. Hingke nwng sa de boi logoi khe tong muchung tongma. Aswk niya, aswk kok bo mwsawi wngliya, hingke nwng, chwngno hingke waisa video, video no waisa bondo khaiwi, waisa khatam khaiwi, khatam khaiwi tei ni video malai phisnai tei hingke tini o khana hingke ani o ba ani bhatija ni birthday phainai, hingke bhatija ni birthday o tini phainai ta tini birthday tini sarwi bo khailainai, hingke borokno ang kisa vlog bala rok khe phunuknai ta tabuk ya khana naisidi ta dora khana rus ras phaiyanai khana naising sok tong ta dora kosongno ready, one, two, three, thok tik.